Aciari a Sharon Otieno makamenya na kinyi kiria kioragire mwari wao ona gutuika ithe nionire Mwiri na kuukurana. Uthuthuria wa Mwiri uratabanio muthi no muthuthuria wa meri wa thirikari aga gukinya toria gutanyitwo. Gikuu gia Sharon nikirehete marakara maige kuma kuri atongoria na muingi othe makienda kihoto kiigwo mbere. This is a very cruel act, and as women leaders, and in particular the woman leader for Migori County, we condemn this heinous act in the strongest words possible. So we want the person involved in this matter, and the real person. We don't want other small fish to be carried into this thing. We want the real person involved in this matter arrested and charged with the murder of Sharon. It will not be another life lost for nothing. Munene wa ruhonge rwa utwiria wo maramari George Kinoti ahianite thikũ ithatu uthuthuria ucio ukorwo rikite. Mwiri wa Sharon wonekire muthenya wa keri kiumia giki ndaraca-ini yuikaine ta wadi kilomita 2 guthie Githumo. Gavana wa Migori Okoth Obado ni arakuruhanio na giko giki agituika arari na thiritu wa wendo na muiritu uyu. Kurerikana thina wanjiriirie riria Sharon amenyithirie Gavana Obado ni muritu na mwana wake, anirio Gavana ageririe kumwararia kuhitukira umwe wa aruti wira ake. Ni mabangire mucemanio na riria macemanirie mari hamwe na mwandiki wa mohoro Arakoretwo makinyitwo migote no Oduor akihota kura no akigia nguraro. Riu nirio ria muthia Sharon onekire ari muoyo. Gavana Obado ni areganite kaimana na ndeto ino na kuga ni uteti wa kumuhaka giko uratabanio. Thirikari nayo kuhitukira mwario wayo erikiraithe igwite ni ratabania uthuthuria murikiru iguru ria giko giki. Agenyitikana na ihitia riri, Gavana Obado no hagurwo kuuma gituro-ini giake. Kuringana na gatiba gicunji kiigana rimwe ria 81, Gavana no ahagurwo angikorwo ni unite watho kuringana na gatiba na gikiro kinene, angikorwo ni ahuthirite wabici yake na njira itaagiriire kuringana na watho, kana angikorwo atari na meciria mega ma guthii na mbere na gutongoria. Gavana angenyitikana na mahitia egukorwo na ihitia ria kuragana. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.